Pab no tuaj mus thaij duab tsheb nthawv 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 nthawv. Continue for 1.5 miles. Tsheb nthawv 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 mas ua no nkawd nthawv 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 tso. Hais lus mas cov hoob nkauj li na. Cov hoob nkauj ua lub suab tsaj tsaj ces peb ces tsis tas ua li los yeej tsaj li. Haib tas tas, pem no tus cov tsheb. Tus no mas keej tas tas. Haib tas tas. Qhov no twb tsis txaus ntshai mas yom. Rau qhov nws twb tsis muaj ntsab niag. Tsis muaj qhov siab. Muaj qhov poob qis. Thaij rau tom neb. Laus laus li. Cov pab, cov peb thaij. Kev thaij no.